fi wedi creu loads o ffrindiau newydd, fi wedi joio cyfansoddi caneuon. Bod mewn studio recordio. Cael gwneud sgript a actif allan. Cyfarfod Osian Candelas o'r band Candelas. Mae wedi bod yn really hwyl. Brilliant. Mae cwrs creu yn gyfle i bobl ifanc ddod yma ac rhoi tro ar wneud pob math o bethau celfyddydol o sgwennu caneuon i wneud chydig bach o sgriptio. Mae'n gyfle hollol unigryw i gwrdd â ffrindiau newydd a gallu defnyddio'r celfyddydau i fynegu chi'n a codi'ch hyder chi. Mae'r cwrs yma yn un special iawn, mae'n rhaid i fi ddeud. Mae'r atmosfer ar hyd yr wsos, dyna sy'n bwysig. Mae o'n le saff, jyst i gael arbrofi, cael trio pethau newydd. Da ni'n cael 5 diwrnod o fod efo'n gilydd, drwy dydd, bob dydd. Ac wrth gwrs, da chi'n cael aros yma yn y ganolfan yn Gaerdydd a gwneud ffrindiau o gwmpas Cymru gyfan. Wythnos yma dwi wedi mwynhau mynd ar y trips rownd fel Millennium Centre. Mynd ar y cwch cyflwyn. Mynd i Wolf Studios. Mae wedi bod yn wsos gyffroes iawn a dwi wedi dysgu lot. Mae'n absolutely amazing.